Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless Apinuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Manlutak, Medina and Polentan family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa, Conrado and Eufresinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Vic and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gaza, Amelito and Marlene Gozum, Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Mary Ann David, Antonio Cortez Jr., Arnel Cortez, Johnny and Juanita Manyalak, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Marisa Simpao, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Amelita Manansala, Bong and Jasmine Minaves, Rosario Gozum, Lisa Giao, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Gozum family, Taginod family, Luz Serrano, Celinia Gosyoko. Para king birthday da ri Rita Bansil, Kion Excel Gozum, Sia Amandrea Basilio. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Lorabel Manyalak, Jinel Serrano, Blessy Maglalang, Twinkle Boqueyo, Lara Reyes, Hinco, Salenga and Angeles family, Gemma Hinco, Narciso Hinco Jr., Elenisa Salenga, Annalisa Angeles, Noel Hinco, Yvette Carla Sanchez, Gemabel Dizon, Nicolas Dizon, Francis Gilbert Mahia, Claire Cassandria and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Dairit. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Monico Tungol, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulio, Germain Victor Fancher, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Raquel, Reyel, Roman, Edna, Joel, Eric, Zyril, Janjan, Niño Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Ocampo, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Conrado Maglalang, Vicente Ocampo, Conrado Maglalang. Para king kapayapan ding kaladua di Mariano, Mercedes, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Julieta, Jove Carel, Johan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Zita David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Mariano, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Virginia, Felix Cuenco, Aurora, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Diosdado, Roberto, Agustin, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian Ian Doremon, Epifania Doremon, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sani, Thomas, Diaz, Remigio Garcia, Angelina Mariano, Malyari, Jesus Soriano, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo Saturnino, Corazon, Lilia, Juanito Cortez Sr., Janet Razon, Bernardo Manlutak, Narciso Hinco Sr., Iluminada, Ariel Hinco, Roger Salenga, Marcelina Aguas, Marciano Henner, Rodolfo, Estelita Gozum, Dolores, Eduardo Nirik, Herminia Avante, Henedina, Grace Isabella Chon, Conrado Ocampo, Joe Johnson, Lloyd and Luis Jones, Herman and Mildred Jones, Honorio, Lucia Between, Calixto, Miguela, Apolinario, Lucina, Bebot Quiros, Rosauro, Belen, Pio Ocampo, Rodrigo, Eddie and Carmencita Cortez, Marlon Basilio, Feliciano, Francisca, Lidinila, Elena, Fortunata, Buenaventura, Jose Maria Manalang, Quirino Senior, Niño, Pasita, Lydia Santiago, Arsenia, Jose Senior, Restituto, Persida Salalila, Antonio Ramos, Rosario Dairit, Ives, Conrado Maglalang, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mipakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Kumusta na kayu pu? Matudtud ko pa pu ata. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman tala king Ebanghelyo ding adwa karing alagad na ning Ginu, linapit la kaya, uling atin lang pakisabing mayap. Atin lang pakisabing mayap. At ban kanita, maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo. Misan pa, pakisabi tamung mayap king Dios, ing patawaran na katamu at kalunusan karing kekatamung kakulangan at pamikasala. Ginung Jesus, sasabian mu kekami, "Aku ing Ginu at Maestro, a dinatang ban e ban suyuan, nune ban sumuyu." Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, babalan mu keng e makiapus karing matas at mayupaya a papakilala karing tau nung nu la anti sikanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bibitasan mu kekami ing nung bisa keng maging marangal, sukat mi yang suyuan ing metung at metung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King kekang ganaka, patawaran mu kami, O Ginu, at ipagkalub mu ing beluan at sikanan sumuyung mipnung lugud king metung at metung, at panimunan mu ke sanang parati papunta king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa mi, kapante me ing Anak mung Jesus, dapot makanyan man, gewa nang kapatad at talasuyu mi ing keyang sarili. Ing Espiritu na manatili ya sanang mabie kekami, at ipayabut na ing maging kalupa mi ya ing Anak mu. Alang sikanan a malyaring makapanasakit, ba mi yang asuyuan ing metung at metung, lalu na ring pekamaina ming kapatad. King anti kaniting paralan akit da sana ring tau, nung nu anti tetagan ing lugud a binye mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan. Metung yang sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na la ring keyang palipi, kumaba ya bie, at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat na ning bie nang mitmung kasakitan, mikatula yang miyuman. Abalu na king e meyalang ulaga ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu at tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal, at alang-alang keya kaku lang patawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lunus ibie mu kekami, Ginu, uling ika ing panaligan mi, uling ikang panaligan mi. Lunus ibie mu kekami, Ginu, uling ika ing panaligan mi. Uling ikang panaligan mi. Lunus ikang panaligan mi. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mipnung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panamdam king kekatang kaynan. Uling iya man, dinalan ya king kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu. Bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit tamu king trono ning Dios, ba tamung kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Anak ning Tau dinatang ya ban sumuyu at idaun ing bie na para king pangayatbus ding dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus di Santiago at Juan, a anak nang Zebedeo, at ngara, "Maestro, atin ke pu sanang buring aduan keka." "Nanu ing buri yung aduan kanaku?" nganang kinutang karela. Mekibat la, "Nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu sa ing makalukluk keng mingatba keka." Sinabi nang Jesus karela, "E yu balu ing aduan yu. Apibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ko? Malyari ko kayang pabinyag kalupa na ning binyag a paminyag da kanaku?" "Malyari kami," ngarang mekibat. Dapot sinabi nang Jesus karela, "Ing kasakitan a pibatan ku tune ping pibatan yu, at mabinyag kayung tutu king binyag a ikabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan, o kaya king dane kung kaili. Ding luklukan a sasabian yu sasadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti." Inyang dimdam da ring 10 alagad iti, mimua la kari Santiago at Juan. Uli nita, pepalapitan no ngan Jesus keya ding alagad at ngana, "Baluan yu king ding paganu giginuan do ring ibibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan ila ding e mapamintu. Kekayu e sana makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya karing aliwa. At nung ing metung kekayu buri na ing maging mumuna, maging alipan de ring sabla. Uling agyang ing Anak ning Tau e ya dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu, at idaun na ing bie na king pangayatbus ding dakal. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, malisangan a sisilim kekayu ngan. Pwede yu pung pakitapik ding kasiping yu, ba kanita migising la, uling mitutundu la pu king lisangan ata. Okay. Atin na kong bage a ikwa uling pekisabi yeng mayap. Nanu nang bage ing ikwa yu, ing dinalan yu king pamakisabing mayap? Atin pu? Itamu ngan, atin na. E wari? Last week, mig-message ya itang kaluguran ku. Among, dot, dot, dot. Kaybat mig-send yang picture. Kayari na nitang picture nganang makanyan, Among, atyu ku keni king munisipyu na ning Guagua. Mag-apply kung municipal engineer, uling hiring la. At ing mag-interview kanaku, Among, kilalang kilala me. Uling kayabe me king pisamban at anyang ordinasyun mu, metung ya karing taung pigkatiwalan mu. Pwede mu kung pakisabi kaya? Bang kanita malagwa kanaku. Pwede mu kung i-backup? Bang kanita makalub ku at matanggap ku king obra. Pakisabi mu kung mayap. King kekatamung ebanghelyu ngeni, nung pansinan ye king umpisa na pa mu ning ebanghelyu nang San Marcos, akit ta na ding adwa karing alagad na ning Ginu ing ausan dang Son of Thunders, ding ausan dang mapusuk karing alagad, i Juan ampo i Santiago a anak nang Zebedeo, linapit la kang Ginu, Ginu, pakisabi mi pu sanang mayap. Nung pwede, pota pung lukluk na ko king kayarian yu, e yu ke sana kakalingwan ilukluk king wanan ampo king kaili yu. Makisabi lang mayap king Ginu deting alagad. Uling balu da king e na palyari nung e da pakisabi king Ginu. Balu yu pu, atin yang kalupang ebanghelyu ini king ebanghelyu nang San Mateo. At king ebanghelyu nang San Mateo, mas matindi la dening alagad. Bakit? Uling kabang makisabi lang mayap, ginamit la pang backup. Ngana ning ebanghelyu nang San Mateo, ating metung a babaing linapit king Ginu at siniklod ya king arapan na. Kaybat ngana, Ginu, pakisabi ku pung mayap. Nung malyari, potang lukluk ko king kayarian yu, ilukluk mu la king wanan ampong kaili mu ding anak ku. Ing ima da king ebanghelyu nang San Mateo, inaus de pa. Bang kanita ya ing makisabing mayap king Ginu, king tagimpan at pangarapan dang upaya ampong dangalan king siping na ning Ginu. Pakisabing mayap. E wari potang pakisabi tamung mayap ing metung a bage, there is a big possibility that we will never have it. Pakisabi me, uling balu mu king sarili mu, agyang nanung gawan mung paralan, e me akwa nung e mu idalan king pamakisabi. Because there is a big possibility that you will never get it. Anya makisabi ka. Balamu mo wari atyu ka ketang hopeless situation that akit mu nung ali mu pakisabi, e ya miras keka. At e wari oyan mu naman ing mismung bie tamu. Halimbawa, mepasu ya ing lisensya ku, o merakap ku karing LTO, ala kang kakilala karen? Pwede mu kung saupan? Bang kanita e na ku magmultang maragul? Makananu kung manikwang lisensya, kakaba ing pila? Among, e na kami gaganaka. 10,000. Akwa mu ne. Ora mismu, atin na kang ID. Bie me kanaku. Fix e. O, mibagsak ing anak mu. O, pakisabi meng mayap king mestra, "Ma'am, e pwedeng ipasar yu ne pu kasi e ne man pu major ing subject yu e. Mag-donate na ku mu pung electric fan." "O sige pu, papag-project mu nya mu, magdala kung palis ampong dustpan." Pakisabing mayap. Nanung bage ing pekisabi yu na at dinalan yu king pamakisabing mayap? Sabi mu, katapusan, 15 mu, ibie mu no ring utang mu, Ginu ku, 3 nang bulan, atin ka pang balak mamayad, o tia ku pang marine yatang sisingil ngeni keka. Kaybat sabian mu, ala ku pang pera ye. Pwedeng tutuki na mu. Ding pakisabing mayap, o reni retang bage a buri tamung akwa, pero agyang nanung gawan tamu, e tala akwa. Pero e wari, nanu la ring bage magkaluat? O bakit makisabi tamung mayap? Because we want to make our life easier. E tamu bisang magkasakit. E tamu bisang pipilang maluat. E ka bisang manenaya. E ka bisang marakal lilingunan, lipat-lipat. At e tamu bisang magkasakit. Ban kanita akwa taya ing paralan. Anya pin neng kai, gumamit ka pang backup. Mitubud ka pa, bang kanita misopan ka. Pero e wari, nanu la wari ding bage maglambat? Nanu la ring bage pwede mung ipagmaragul? Nanu la ring bage mas makatas dangalan? Nanu la ring bage na aggang kamatayan, siguradu mu lang bitbitan? E wari, ila retang bage a kekatamung pigsumikapan? Ila retang bage kekatamung pigtiagan? Ila retang bage kekatamung pibatan? Ila retang bage kekatamung pigkasakitan? Ila retang bage bayu me ikwa dakal a sakripisyu, dakal pawas ampong daya ing tinulu, bayu me ikwa ing maluat mu nang pangarapan? E wari mas masanting yang pakiramdaman nung alimbawa migtagumpe ka king bie kaybat sabian da ring tau, among, deserve na pu yan. Uling estudyante ke pa mu yang pekakalulung dili, pero migsikap ya, mamusan yang bilawu, kaybat kabang magaral ya magtinda ya, pero ngeni, kasanting na na ing bie na. Among, ustu ya mu pu yan. Uling anyang magaral kami, ala yang aliwang gewa, nune imukmuk ne ing sarili na. E ya makialung, e ya makiabe. He really deserve it. Deserve na. Uling migsikap ya. E wari mas manyaman pakiramdaman kesa ketang, ay, among, nung balu mu mu, anak ne kasing mayor e, pekisabi mi ya mu. Ay, among, nung balu yu mu pu, milub ya king obra yan. O kasi i tatang na mag-obra ya keng opisina. Siguradu ku atin yang backup yan, pekisabi ne. Balamu yata mas makatas dangalan, mas maka-proud nung balu mu, ikwa me ing metung a bage king paralan a pigtiagan, pigsumikapan, pibatan, at dakal pawas at dayang tinulu, ban kanita akwa ya ing panagimpan. At oyan siguru ing buri nang sabian ning Ginu king kekatamung ebanghelyu, anyang sabian nang, agyu yu kayang pibatan ing kasakitan a dalanan ku? Agyu yu kayang mabinyag king ibinyag da kanaku? O agyu yu kayang maging talasuyu da ring dakal, bayu yu kamtan ing kekayung buring dasnan? Balamu mo wari sasabian na ning Ginu, e naman e gana-gana a dadalan king pamakisabing mayap. E naman e gana-gana makukwa king pamangamit backup. Balamu mas masanting, paganakan na ning Apung Ginu, mabiasa tamung magsikap, Mabiasa kang mibata. Mabiasa kang magsakripisyu. Mabiasa kang gawang paralan. Midaun king mismung sarili mu. Bang kanita, mas matula ampong malalam meng kamtan ing bage kekang paninasan. E mya mu pakisabi, nune pagsumikapan. E ka mu gagamit bakap, nune ika mismu gawang paralan. Uling agyang makananung paralan ne kinua, nung ing metung a bage pigsumikapan anggang kamatayan, siguradu meng bitbitan. Anggang kamatayan, siguradu deng e apanakawan. At anggang kamatayan, siguradu mung bibitbitan ing malalam a tula ning kekang tagumpe at kimtan. Pakisabing mayap, pero kailangan magsikap. Atin ko pung buring pakisabing mayap ngeni kanaku? Atin ko pung buring pakisabing mayap? Nung atin pu, munta kayu king opisina, lawen tamu nung makua ya king pamipakisabing mayap. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Lumapit tamung mipnung kapanaligan king Dios ning sablang upaya, at ipanalangin ta keyang itugtug nang labis-labis ing grasya na kekatamu at king kekatamung yatu. Nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para king atyu king posisyun ning upaya at pamanimuna king Santa Iglesia, apagsilbian de sana ing Iglesia at gawan deng talasuyu ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing manimunu ding bansa, apagsilbian de sanang mayap ing karelang labuad at makasaup lang gawang payapa kaniting yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing aliwang tau, lalam dang pamamahala, mananu na sanang ila mismu suyuan do reting tau at magobra la para king katuliran keti king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing ala nang pag-asa pauli ning kasakitan, ing malugud a lingap ampatan na sana ing sakit a panamdaman da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing anggang komunidad tang Kristiana, ban ding mipapasyag tuki kang Kristo, manatili lang kayabe na agyang potang masakit ya ing dalan, at saupan do sa ring aliwa king pamagdala king karelang pusan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. O Ginu, kaluguran mu ring sablang balayan. Saupan mu kaming mibie-bie abe-abe, at sumuyu king metung at metung anting kapatad mi kang Kristo, a Ginu mangga man king alang angga. Amen. Kevin, the Levite out of dispensa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi keka, iyatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka, kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang banal a kapulungan, ban maging metung la mu, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening masayang kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat da kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ning sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi, ing pabanalan mu la reti king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, king pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya keka at pinuri. pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulus at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka at pinuri. Binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen me ing midaun king sarili na, pauli na ning kamatayan a ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mekatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamananting kekang banal. Muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe ning nuan mung apostol at ding maligayang martires, kambe nang Santiago at ding sablang banal, a pauli ning karelang pamamilatan manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla kekami matula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang ning kekaming Talapangabus, i Jesucristong Ginu mi. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus makisanmetung keya king banal nang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekami ing dalan painturu king bie alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a kapabaluan. Mumuna pu, atin tamu pung second collection ngening third Sunday para king World Mission Sunday. Kadua pu, king daratang a November 1 anggang November 9, pagmasusyan taya ing desenaryo para karing kekatamung meyangu bie. Alas 5 ning gatpanapun ya pu ing misa king Kabisantu. Deta pung e pa memayad maintenance fee king sementeryo, malyari pung munta king opisina. Pakidala pu ing resibu yung tauling beyaran. Katataulian pu, detang bisang patayad kuryenti para karing bombilya, magpalista pu king opisina, uli pung atin mung makatakdang aldo para mitayad la ring kuryenti yu. Magdala ko pung sarili yung electrical wire, tsa 500 pesos pu ing balang sulu. Salamat pu. Ing pung second collection a ausan tamung World Mission Sunday, deti pu babie tala king CBCP, anting saup at suporta karing miyaliwang programa na ning kekatamung pisamban, e mu keti king Pilipinas, nune king mabilug a yatu. Yapin pu ring perang bibie yu, ipadala tala pu king babo, at ila pung balang mag-disseminate nung nukarin da la i-distribute detang balang amount a bibie yu pu. Kadua pu, nung pansinan yu, mamasyal kayung bagya king kekatamu pung sementeryo, atin tamu pung gagawan a proyekto karin. Pepatalakad tamu pung stage, ampong pepabakud taya itang dalan. At kaybat meglage ta namung metung a gate. Reti pu, magsilbi lang developments na pu ning kekatamung sementeryo, ban kanita apapanatili tamu ing kaayusan, ing kalinisan ampong pangkaligtasan ning kekatamung sementeryo. Cemetery are extensions of our sacred places. Buri nang sabian ing sementeryo, metung ya mu namang lugal a sagrado. Uling atyu la keti retang katawan da ring kekatamung meyangu bie pakamalan. Nung kaya pin pu deta pung e pa memayad maintenance fee, sana pu makipag-coordinate kayu king opisina, bang kanita mas maging malagwa ing pamag-develop na pu ning kekatamung sementeryo. Dakal a dakal a salamat pu king kekayung alang suporta at alang sawang saup para king kekatamung parokya. At king daratang a October 26, 27, 28, and 29, 30, anggang October 30 ning abak, ing imahen na pu ning Nazareno king Quiapo, munta ya king kekatamung parokya, ban kanita mamusita at pagdala na katamu namang kalam, kapamilatan da ring kekatamung panalangin at kayadwanan. Anya pin pu agkatan da kayu nung atin kayung oras, makiabe kayu pu king pamanalangin at misa at king pamamisita na ning imahen na ning Nazareno karin king Quiapo a datang keni king kekatamung parokya. Dakal a salamat pu. Talakad tamu pu. Ing bage magkaluat, ing bage mitatas king kekatamung dangalan, at ing tagumpe a pwede tamung ipagmaragul, ila ring bage pegsumikapan, pigkasakitan, at pigpibatan. Aliwa ila retang bage mekwa king pamipakisabi mung mayap. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting Eukaristia, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan dinang sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.